Цӕрӕнуӕтты-коммуналон хӕдзарады паддзахадон информацион системӕмӕ хабархӕссӕджы куысты фӕтк равзарыны фӕдыл ӕмбырд амыдта Хицауады Сӕрдары хӕдивӕг Бокоты Эльбрус. Ӕмбырды ма архайдтой дзуапдӕттӕг хицауады уӕнгтӕ, районты администрациты сӕргълӕуджытӕ, профилон компаниты минӕвӕрттӕ. Фембӕлды куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй Уӕрӕсейы цӕрӕнуӕтты-коммуналон хӕдзарады паддзахадон информацион системӕйӕн ис нырыккон платформӕ. Йӕ руаджы уӕрӕсейӕгтӕн сӕ бон у цӕрӕнуӕтты-коммуналон лӕггӕдты ӕфстӕутты тыххӕй базонын, уымӕй уӕлдай ма бахӕссын фиддонтӕ дӕр, нымайӕн гӕрзты бӕрӕггӕнӕнтӕ сбӕлвырд кӕнын, разамынддӕттӕг компанийы лӕггӕдты тыххӕй базонын, уыимӕ ма сӕ цӕрӕнбынӕтты бындурон цалцӕг кӕд уыдзӕн, уый тыххӕй дӕр. Цӕрӕнуӕтты-коммуналон паддзахадон ӕмӕ арӕзтадмӕ цӕстдарды службӕйы разамонӕг Таматы Родион куыд радзырдта, афтӕмӕй ныртӕккӕ системӕмӕ бахастой 3500 хӕдзары тыххӕй хъӕугӕ информаци.